prang pentanak ne panang chinlo dukvok luvok tekte rere pu sakuri ve bakuri ve pu nang prang pentanak chinlo ponsita nona phi arapor ansinang ne panang kibotekan nang sengche parang mi nang ninche parong ponsita nona phi apor ki sengke reng no ki thangale mi lasi choklonta choklo nang kang hon ne panave pu ke chini lo non la te nang o kang lo bong nang ne panang ke la non do walk lo walk pu ke nang chini lo prang pen ta de non la pida boran ke a son a lam nang pa ong ta wa re na ne nang kang na be pu te nang o kang de ne pa la nang ta de pu wa nang pe ne kai ke fen lu ka chin san de sen vi ka ro ko an lo ne la nang pe ni chi pu te ka kai ho de ne nang pan si pa nang we kai ke ta nang le vi te na ne long ne do te te kai ke ta ne nang pan si kai ke ta nang vi ve la ne choklo nang kang on ne pana ve de puke chini lo la ne nang kang on ka jin so nang ne pana na ve lo puke chini lo la non ken ke nang lo kang pu te nang lo la nang ne panon ke choklo nang ne pa ma lom so we da kang on nang pi te ka pu te nang sing che pa ve me lo nang non ke ne ten te se ve se ne mu cho trong vai si ne pa nang ke o te kang la nang sing ve che pa ve me lo la na được vô cái rồi nít luôn nàng này phản hồi cả non ăn kỵ chỉ nít luôn em